Үтүүкү эннен эхеги олук үйүгер биерини көрөгүт бүгүннерге эдер баалыктар өрүспүбүлүгө ир далканын кытта көрсөннөр олуктоо оңорон таарыны сайынныры туһунан жүллестилер кекке проекттерин билиһиннердилер бүгүн биһиги олуктоо оңорон таарыны нэхилектерге кайдак сайынныры кысыбын жүллэхбит биһиги бу эфир көлөлийбит жүрдүн икки отагас тоон сеттен үмерге эриен келеңин кепсеттиге кыттыы кытын сөп манатаханан биһиги ватсаптаакпыт агыс 910 2 700 отут 746 манна мие эриен кыттыы кытын сөп саналар кытын этек кытын сөп Сөтүгүлүктүү кеэнин болун уастабылаак баалыктар бүгүн оттон эхеги элбэх тэрэхэнэргэ жүп болок таакыт эхеэнэн кыттыкө сүйүлэр баратыроллар илдарханы кыттыкө сүйүккүт онтон бу деремин аатыгер нэхилек китигер тугунан жарыктаган аатый Он от он тух тугун горон тахарагат и багалыста Михаилтан агалыкай. Өтөкө энен күндү көрөчүлөр, коллегалар, бүгүн от он үддөл баттыр эннер CSP деме болду. 6 CS от он нелекке жолан бехи чөркө аптер сыгынага так бейне оңорон бейе оңорон тахары продукция деп сүрүнөт деп кайсылат болур. Огуна мыран бияка кетинчи 10 сыллактан индивидуальный предприниматель Семенов Андрей Петрович ден биги улус мунян депутат пыт тарилте талбан ден тарилте таринен оборудованина оборудование лан пластик оңоктор оңорор онно ёмка оңорор септиктер оңорор бочкалар оңорор даже дурдан оңорор бучуттагынан ты балыксыттарга онотон кине бу канеке ылларга утумнактык чааны жыга благоустройство килдерэхне жарыктанар. Чубай. Бу манна пенанан утеплигнер ёмкастары же желери ремонтнур, телетелери ремонтнур, муниципальный заказ. Муниципальный заказтары ылар. Онотон бу холобор сүз бөйүнчө, хамай лапты сүз бөйүнчө холобор айан маннык жыгар. Барыта белем тугу благоустроена сан узеллах тохта отторокуне. Даже бу сковоречниктер оңорор. Темнык бәте ким тугу хакастырынан бәте тугу токуйдурунан холбура. Эби сезонна 5-6 кини үлөлөтөр. Оны сорок закаһыл бак планына холбура жонун албетен де бирине. Ондон бу бир үлөмөстөдөн тахары көрүнгө болор. Ондон ыл тыгерин ылын ологон чепчити булла де нупа ото ким иди тете манны агылыкка дейин оноттон бастан хим бир биэка биэ условиятыр кыллу дейин кантан өйшана кибите оттон Андрей Петрович бэте олус өлбөк идеялах амыстан магын арыен өлөптө үт тахарете же тутарете оноттон ник бэте идеятынан холобуру маннык бу бизнес инкубаторга кирен улустан субсидия ылан бытеринерегер холобура өрүн баратын бээте маннык каян оңорор олак тоттон бу корукка мен отурда атыкер бидеди бу маннык оңорон тахары ондо өтө холобур ты бар ди эти тыттан холобур атын мас тыны ду тугуду үлэхерге холобур хыынатыгай дай арастан көрдөк. Сөнөтө тең тең болсо, огуна мара ити пластикти ачып чигиде холобура уюктага сырылага билдибите, ондон би эңер бу тыны холобур бучуттар бериятлар. Балсыттар. Вот эти материалын онна мында бетигер хобокон орон таарылар да. Бу материалын булана хогуруттан акастыр. Эрде кытайы кытайын үлөлөрү була билин Саратовтан тонар сиятында кораттан холбура сакастаганлар. Бага кастан. Бага кастан. Ону мандан урандар ачыгына форматын оролдор да. Аттан форматын инне барыта бәлерин оролдор. Аны калып иң күрдүк бәлерин орондор. Эн холбура хакастыгын була. Меха бу благоустройство килдер помещением батча. Меха батча купта ёмкас надо бу манан турар ден бу маны бәте дарышыттан килдерен кине оңорон таарын деп. Каян да төгүрүк бутак маны арас быгыла кылуура помещение тан тутулукта. Оны жан багана аттат. Ондон бу 2 сылын быйыл
Хангажилга лотерея супер приз бухтан бу Андрейдин капситамит супер приз труду докурдо холовура к оно благоустройство один холовура. Кине би уюнавут кине улана ол хайен орам бирерону. Оно холов ики сылым буйыл эдер иллар иллар наха бу бихне илекке холовура күтүлө хаус терехем болор бу Хангажилга лотерея бит. Она бир словете не будет черкать, он так сильно тахте, черкать хохло вора эн джигар кине бета борбаска он рамир. Антон тугунин джетинин, когда бухар букате. Джетин была на бета улахан гаражта оло, но базлан так они ки иник была на дахке, он там сиевая сиях худуком ран, на какие она лаб баллар он там пебельхем брамут. Айдах боларын такой дух тапыт. Сөп, Сергейттен итепнің мағарауыд. Итем, эхеге ме бәрт интерегіне көріңінен дәріктен ағатты. Итем, аптан кәртбітей, оны кем халалады? Ату, бі, төтеке әнден, көрәтшілер, бі, 2016 ғылықтан, ғалын ұтыттан, нәлік бітер бұ, Шокой, Заморозка, Оғородағын, Тоңорын, Тағарарсық, үліға келбіті. Білеген, бөлі тұрар. То нет он он алтал халны та были постан пробный курдук тон хана улелябита он то бок югенгеттен уже тыгайсвот министерство тон дюнге то договор тюрсендер хоту улустарга продукция на поставка лир курдук на договор да хан лилорлдар Манна была на то не мне не легко бы бейн урон тахари товара он на тох улемеште та таккар эби. Аллах тахоги не улем на каше дю. Манна то блин бешки улелиджер барта эдер четтер ортакам на стара ортотнан юрба алта тинч. Тыга шуй кам нас була. Тыга. Но то бу каскалар ясия салко дрехнер агентство та. Биха уларста, оно кирало трубит, кинет туда. Манда улатон, покортопой, морков, ювекуле, каписта, он на борщ суп на вору, ассорти куда говорю. Манда тон был олохтох, не глянете, не метут лор кортопой, чаганы джон на тон колора ким бета, обдо кортопой дах киле не метут тарин сюбет. Он на ми олохтох. Чем? Бей чака япдун хебе бета, бей кедутер дуго дан. Kolora ütüyükünden gündük araçlar. Biyetten çırak çubu nehle gelemeye beyevük üç bitinden bu eder firmer Yakovlev Aleksandr Fanasyeviç Oğrut'un acarıklarından derler. Kottupu, Kapıs'ta, Oğursu, Ünleri'nden. Kolora bu bulurun 2-16 hılgı olsa 3-3 kvadratlı metreler tipirisi tuttan onunla 2 gakurda kirge Kottupu. Öhen üretin hağalatı onu kolora bileyin. Bu şokoy zaman Ruska gidecek hüddü entrehine Bolara bir tane kolora bir hemiye bu ılbı produksiye bütün doğurda hani yetin gitti. Tönne iki asaktimini elbette kurduklarına produksiye aras görüntü tahararga leleyi kaymırlar. Bu çırpçıları görürler bu tehekinde. Bu Aleksandr Afanasyevich polnosu tın tığaistu vatın ministeriyesi vatın eder firmer gravalar tıttan biheka kiyden emiyotun tığaistu vatı görkeme olan Бәді қарақ үйінен бұл именні Джон Херге дұруғай, нұчылай тақаз дұруғай питаниянан бәвіт тұғы оңырын тахар бақпыты деген сұлттан үліні қамда хиппыта, оны тұбы көрігі көрдік бұдырын еті үтчат сұлы бұйыл білерлінден, бұдырын еті студ әтриятта бұл кенеға мәе көмелі өндер, бары күйінен, нұрғыт күйі, көмел күйі дейлдер, оны тұбы Бағынағы тіңен барты барты бөлді? Бағынағы бар, осы кенеға бе көмілі өміт бейон тоғызға ере полностью кенеға берді біт. Білген ұлыған тұн инвест проект оңырым бұт, оңырым бизнес планын оттырым бұт. Тұл осынан бұл бәйбет республика өттіғдің қайсы бөтін министерсі бөтін күтті. Оңырым дальше инфраструктура тұғар федеральный программаларға кейде көттін үлінің қамнағы ғытайды бөтті. Сөп ұнаттан тұңтар ұлғыттан күнде еттен бейхі кәлемін ұралылар, әйгін өттен манына олаттар қолы бұрдыпта бүттелдер, әйгіттен тәміне бүттелдер, оның бағалысында ме әрдетін әрі. Түйке әйгі ұлғыттан, бұл бейхі ме түйқа әсті бұтын
Оханлык жырттанар нәлек болар бұхетнан оттаби. Тығақайстыва продукциятын бейгі үлгөбінік тахаран атыға қамағдыға тұлы бұд. Толкүрдік бейгі нәлекке бұл тығақайстыватын потребительская кооператива 2-ші тауысылдағы қатарлылы бұд. Оқылы бұл бұл кооперативтерлерінің етер болдық продукция бұд туға кіреті. Он тоқылы бұл ол қағылы бұд қағына қолы бұл 300-тен дақат 300-тен дақат онына үй тұтытан продукция оңын тахарар болдық құтынан білген қолы бұл бұл қығыл түмігінен 600 ағуын тонына үй тұмырын тахаран. Арас көріңі атылы бұл. Ол үрдәбітін түміге дейін бұл ұсқыпыға тәрілден жону түмен бұл ұсқыпыға ұсылуы бұл жонған ұрын әхер жонмұт хүйелерін әхелдері күтчаты дейін онына бұл қолы бұр бюджет үліхеттері әдері күтчат үйтетін қаятылар. Бұл қолы бұр бұнна бұл заготовка функциятын әхелекке бәбетілім бұл ұлақан күйіскімі болды. Ол күрдік бұл кейбі барығы, бұл кейбі барығыз барыта нәхелекке үлілеті таққар. Ол күрдік бұл бігігі тәрілтәбет тұқ 2-3 мәстілі қотын тұп бұта. Ол барығының аңа масысық, гараж, оныттың қылайы, күрелігін, қайыл қолларын, оңырың бұл ғамы әптәк тік тәрінің олары бұл дек бітім бағырап. Ата бұл 300 бұрдық сиетті қолығы 600 қағадда кәлдегі? Ата бұл әппетім күрдігі өттеті қайлық тағыны, бұл әргер бет бұрағалдан тұрбыт қайлық тағыны нәхлегінен бары құбыдың нүгінен таққанлар, бұқы бары көмілен, оннығыр түйерен, алты қайлығы оннығыр түйерен өліттәбет, онын ата бұл әппетім күрдігі онны бұл күхіннары қолы бұл бейен тоқталы қуақ берері болып қауыт өлілі тұрар. Ол бұғынан бұл қолы бұл бейге оңын тағары продукция бұл әме әлбән бәді. Сөп, отын бейге кәпсе тивірден салғақ бұл бүгін еттен ұттан ұрақ нәлектер қаттық жағанын олылдырын бесек. Әйгі олығы үйгер беріне көрі олар ұғыт, олықтақ табары ұңғыру тұғынан әдір бағалықтар кетті кәпсетті біт, маңынан батсапқа үйті кепті қолы ұр муаматтан ұрақ үйріттен үйталары біт, қоты үйріттен бұл тұтатына тұңғырыр, шоковызым ұрысқа дейін аттыр, обырдың өйден қаддығыл бүкдеттерді, оның кей Бігі ол оборудованиен поставкалы бапылы. Сыныты тұп опсайынан сұх проекі 10 миллион еті. 10 миллионге оборудованиеті, зданиетін, ремуна, сұрыетін атылығыта барытын. Оныттан хем бір тұғастын министерстветтен көмегір дұқтыры дей? Атын тұққа материалыны базы бағыр күті өттерден мекенеке субсидия көрілі бүті. Сқыпқа самарттай ден кооперативті әқпіт, ол кооперативнің Атақ ол қоту ұлыстарға бігеттін сұрыйынның пастап қылдық бұнда бұл оборудованияны қаяған. Бігі қойықын сәпті? Туық қолы бұр әте үлігер тілеттіғат атын ұлыстарға атын нәхелектер үлігектерін бағыр болықтарын үлігектерін сәпті өген? Үлігектерін хемі бай бұлды әде. Кенілер ағастыр, кенілер интерестері болды. Төгінден әлбәк сұрыйыны продукцияның орын тағаран батаралар дағатшының кенілер дұқот прибырлықтарын. Онтон қолы бұр әте балығы себе әдді қолы бұр құстан баран заморозқа барын сөптеде? Түспі оборудование лыққайын болу. Ата әгіте туға халаделіне оборудованиеті бағар бастары болу. Но біле түспі күрбүйра қайыраты бәтім. Но үйретін күрдіқі қадды бәті болу бағар бастары болу. Әрге білін тұқыт обиоңғы төхі тағысты қолы бұра. Ақыват қолы бұрын әхіленеге ұрынағы лағын. Маған әппетім күрдік тұғайсы бұтын министерстетінің дұғыр түйірсендер қоту ұлыстарға поставқалырға. Онына білін чистолы өлгейлі ұлдың бақа. Үші дегенен ұрынығы бардың көйін кейіл бар. Тұғы ұғынның қыраныс болар еу? Оттың тоңны дағыны біле тоң минус қасқы 15-ке хүрбағадылы тұғын емілді.
Вот он, бу холура. Эти кооперативы была она именно яка местетирелю лябекка. А тен сибге холура хайдан баран филиалариен он нулю лен сапплай. А никитин холура бу джухускай коракка келенду или ханнаду. Устаргаду ханнара филиалариен лилин. Устаргаду ханнара. То бир сырье будет чарапчика варе, но я как электрон не полагаю. Тут тарахтар не мудла, как электрон. Договор данки в стемар. Вот он холовра. Бастан, бастан договорга, он там, когда скитен интриган вода фа, эти тугу биевите до труру фу. То холовра. Сырье нам берем, будет замартать, дага берем ранган хайи булани. Продукция хорошая, услуга будет нам кинега халрам ям. Он не берем готовой продукты на лаблане. А ты где? Холора был эти бегал от двух себе и кига куда от двух себе это холора вон тонна на двух. Это холора вот с этим инсирхоз тунан меркат на куда фа. Ари агаях куда к нам там бастыга холонуга там. Ишуэй урожай келла гаде. А то батары чага эти холор чурпчулар кимне хачилар хунтардар кимне хачилар холор. А то кимне галалари. Бихи буллана холобро бу ылбыт коту бутын полностью тоха тахабыт. Бейбит чуропчу бит ихигер бар ырымнактар гитта тун индивидуальны предпринимателлер гитта довар дахан кинага аты гит ахы бута. Полностью это уолы нөртін 1 тонна ден 1 тонна буллай бүппіте. Онын то холобро анызкы хылагатты бихигемия буланна навыт. Холобро этенге бу проект бит хайдан бардагана атына олырыр, тоғысынан бастан ұлыс бұтын бартын ұлан, онтын атынаға ғытар ұлыстарға, қолуыра, қотуларға, бәйбетек қолуыра білін чүріпчі бұт ұлығығар федеральный трассаға хүдді үшуей кластерді ақпыт. Ол кластерге бұлан именно продукцияның оран тағары ұслуғының оңырыр кластер бар. Оны қолуыра күхінгі беремеға зимнегінен 15 ұлыс келен ағар бейтінен. Тон конкуренция жем бар була була. Утта холовра без тахати бекалар ари холларын чубахатанлар бихи кластер буте тохтан тох бар надылах астарын юлдарын баратын лам меме барахтырын шеп була. Аволен холовра бихи именно ол сылтан каяммыт эти эдер фермеры бағалах кехіне буламмыт эти үннекулене хағалаты бітте. Тон эдердер бит индивидуер булан кен онон холовра ханаутын төбепі толох индивид теке баратура була. Ты берен дене тан хардин, оттон Алексейда берен нахатты? Так, мин оттон билюге холовра халбаки нехилегеди. Бияха болла шуи ба күллер дэхпит, балыктах күллер дэхпит, соболох. Ону билюген буллана бихи бейбит нехилегпит, соботун брен кынаммыт халбаки соботу ден. Күллер битим бейбит кооператив пытыр латтаммыт бу күллери балыктыхи жабыт. Онна батарағынын билю куратыгар Кюска лахпут, халбаку вот один, блю курат кельберки нет тура, он на киллерендер, бей по ухате километр тейчи это выпадает. Он на киллерендер улохтош. А чуга схол бар булай. Он на брен булай. Ага, усалдан нартон, тугунан, дертана аты, он на тон, кенники гемнерге, то булан нам дахар. Мин булан на тон, амматага хиджавын, амусын нелеге, битюги анен, Пинелик Пипланатон, Булрин, начинающий фермер, Гранга, Тихайсудан, Министерство Тиркатамат, Пис, Грану Бупит, он агрокластер Терибипит,
агрокласты быт булана именно үтнен үт продукциядан орон таарынан жараттанабыт. Ага, карцыскаларын бу көрө турабыт. Бите карцыска көрөлү күдүк 5 котоңу кечегеретчи турурамбыт. Быйыл үрдах кырак эмгеттун эти фермердер бы долох успейдатылар дек коюп. Бары бирге турунандар да. Аа, бары бирге эти котондорун материалы имбарытын централизованно албыттыра. Ул эн онна үрдах барстак болду дейти эти кынады. Буларна котомут туга хороктора поликарбонатына эн үрдүдүн каябыттыра сырдык багайшубай. Саласту, тех салахи. Саластар, ага. Онна октор буларна тох тимир октор. Бу сөйлөрүм буларна чаханадырын катокубаныр булырын буларна абага дейин электен алтоун төбөнү бутара. Эп, ул эми бийин электертүн прибавление деханада булар. Эп, онна тыгайсы өтө төрдө өлөтлөр эдерет чатта баалар эти көргө күндүк 3 эдер. Төрт үйлөр ири колоора. Билим буларна тораттын бүтүн бэлере көрөлөр онна 4 кийин үйлөр эти айтылдыр. А, бэлерден бэлерин кытты колбан улата. А, тут хороктор бир ки холура 2 токтах, 2 үйлөрдү көрөн бир энеси онна скотниктен. А, эп онна бир котонго. А, хороктор буларна кайылдыр. Бэлере айтылдыр. Семейне имдак. О. Барта автоматизированный буллар ди. Ох, автоматизация. То пока хайлик. Буларны туп макетпит. Макет. Урулмандык буллар ди улата да. Ага. Буларны молокоприёмник туп туп пут. Эту пуп пут эм удак көрөн агаламдын мәселелери те догордымы. Кенлер как бы кенлер жедере куддук. Онна отон ине крокос кайып. Онна урку куддук биле кылмундук кеп куддук. Онна киренер чай хеллер хеннерлар. Урков пос первый ларин курт пола. Бияха, короче, дарбика тегалар. Алло, истевит. Алло, здраво, здраво. Здраво. Мурчан, улутан, эревенен ахтын. Бийдикы тоқо, бауста тоқо жүрен атын ағылын атуалаттар болла ген. Бағана. Уз жаңыттан эремен дейр, сүйеху ағылығын тоғаты қалан бияға тұлаваттар дейді. Сүйеге продукциядан. Эт болуын, үйт болуын. Күндейгі үрін ас. Ол ұйымын кірі олды. Хоты бігіне қолы бұра ұйымын кірі олын. Бәбіт нәхелек бүтін ұлыс бұтын пака қатшынан олар болық бұтты. Ол ғиманнатын хин ұлыған. Хоты білген республикадан та қатшыған олар кірі болады. Олар бұтты. Барларға тиіппет. Қолы бұра білген туық па? Транспортнай түгайын ғырақын болады. Онда билеген бихи утыгайстудын продукциятын оңорон тахар бут холобор бу по республика хем бир хайдахта тийбет. Ол хин эти кирер бол хим хайдара билинэ анат. Хоту хиддернен дагана тараганы. Отондо менне бихиге оңорон тахарачылар муннамыт холобор холобор бола булак эхиге. Атын нехелектерге бут да. Бәлерин тастар керем этер яктар хотуну холобор хоту хир мо моманы ду жаңаны ду хачер туарыме кластерин остоннор бут да. Аха, багалыста. Мен бир түмүнөн муну тежеханада булар. Бу бүгүнкү түркү бу Сергей Кепсайта бәлке шокова заморозка билин бу кенлер сүрүн сагылары деген тон билин мен сел кос эме болгон болгон туур деген куту улустарга сибей огуру да хантан тирейде хам болот да оно то сырыотна тынагын электери атынагы улустары болулар үрүнлөтүген онтон билин те кайсыдын продукция тери тери булака сөңө кенге ригингер срок хранения ки дак бете хүддел бе хеддер балар онтон уз жаңы уз жанатын хинрак улус болот. Оно тонно продукция тиген баран атыга барырды бу продукциядан срогу такан халыман надо була. Олеген туран инне хүккеке мәһәдер баллар, олеген кинерге туран билен ультрапастеризованный продукциялар тиелер. Ультрапастеризованный продукциялар тон биһи үрәтен көрбү бүтнән өр күн кемгә хронискәнләр, алар билен билен малышын дорҗиктәр ен билен 6 ай буга сыдыран әрәм үтүлән һебит ягылар. Инне продукциялар баракта. Олеген туран атынага улустарга бар олох чуга сылды хытар улустарга тыхасты хаддан хосепте улустарга итинне бар игине закатевичилер или бетер кооперативтер үлейхтерин ада болар. Тоо сүрүн тоогандык болар. Ота мен бәм нехелегим туна кепсири булагаттан би бастан туран арбы нехелеге артын ме бу агр классы ден тәрбие бит 2-нче 15 жылга бастан турата тын нехелеге болар бу хытан би хитте хасты булган болгон тубуп бут. Онотан бу сүрүн биге туго этергеле
идеяны, онна үктелек бұпыл бігі бұ сұнтар күндәйіне хелеген сұрдыға артық деген кооперативті. Хүдді әшудік тәрілден лүлел оралылар, кенерге бастан тұран обслуживаши кооперативтен бар, олы бәтір нехелектер тұқтарын алылар. Нехелекте сүйіні қамен ұсылғын оралылар. Николай Гататан Бихикер Сетивитен Салгарпет, Бихикер Гарудевит, Тюдо Николай Гататан Сетивитен Гарьян Келлин Кепсетивитен Кепсетивитен. Олохтох товаром Рутухунан, Олох Уихигер Кепсетивит, Бихикер Биргевилон, Кепсетивитен Халгабут, Николай Бахалста. Мало не знаю, потом куда ты был, Бихикер Бастан, Сюриндиен, Бусадегар, Тахунтар, Улухтан, Убупут. Эти обслуживающие кооперативы, тем более, худям, билет, кистер, боботах, ты кажется, вот это жалко, мы держим на бар. Он это идет, он работает, и не кирен, не хтер надо, это механизация, кирехтер, хана юрия, не кирехтер, он на тон, те обслуживающие кооператив, территория мит. У нас сама технология кирехтер. Сама технология кирехтер. Кооператив территория мит, он юле миссия на харта. Он на кихили тренер, хепке кемигар тренер был ухта. Он чечетный бегет, он бегет, бастан, ну, саламат, бегет, нехлек, питер, бу, начинающие фирмы дорога киселлерге 5 килограмм бутра, олорго ямит условия теремит бир улахан брахлубо котону чергу теремит ханга котон килер бит. Он то и будет белигин юсел бо тох бахна каст болан начинающие фирмы дорбит бизнес инкубатор кудук босхо турандар атон бедерин атахтарга турох тахтар. Он то бит тахтарне бо котон обслуживающие кооператив каду или дальше сайдам бараларга ду кинерге метюхи гус бох тахтим бихуланне. Он на тон букеники усилларге бихи переработками мы бабтирала мутлетти бит олкиджик тюхи гус болла. Бу маан коллегам баня питин кудук бити прибыл бабтир кирен инне бабит инхелеге хинне аты хасва кахаларын бухарга лухан гус болла ге. Вот. Он на тон ол чечетне он тон бу Алексей Дах амалар келендер мия келен көрөхлү бутра. Кинер мия бадерин санга хүрүлерин килдедилер. Он тон бу бихи кайдер бахалтарга мерджи бәйбәбетер хылжихамот опыт көрәммет, ким тугу шуэйон арбутын көрәммет, ону топсаран беремет, или бәйбет нехелек бітгер, бәйбет тоқ улус бұлгар хепті бәхендерен беремет, ону топсатан топсаран үлені ұйтауыд. Бұқ ұлы бұр хергейді ақ көр біттерін бігеге мей білін көрді бүт, бұл ұстапанна ақ тәрі біттерін мей білін көрді бүт, ентен біге мей түрі өтілін ехті ақ біттен ентен біге сыныл. Оны өдірдір білі информацияндан қатшылылыра бұдан күшті ақ бұл ағы. Мен Чырапчы селотын мағылыптан Стапан Анатольевичтің интерпын мағылыпын. Стапан Анатольевич бұл тұппы типедисен тәрі квадраттағы, онынан де оңыспыт үйлен олар қарыдырта шеттен тәрі түктәғы, онына бұл қарап тәрі ұнай болғар тұғы бұрған құттын. Дәу опыты астаған әрәлдір ба? Бапуроны хем мақтал. Білеген әте, бұлырын тұппыт теплесеу бігі осы квадрата олық тұшын әтір боллаққа 200 оғын квадратны метрелақ. Бүгін данай дебетер тұппыт. Серттен болланы, үрдігі болланы бігіне 30 сантиметр көді дүктәк қарғыталары оңырды бұд. Оны өттін, білеген өттін бәйбет ұхай бабытығыр теплесеу бігін олды бұдың көді Аллара түті ғылға ғағынан тәргенен, онтан үйәе түті бұлларына полностью әте қара бор. Қара бору құтаммыт, құмақтаммыт, әте тұқ осын бәйбіт жетәғі тіпілесе бітінің ора күдейті үдік оңыран тұрыра бітті. Тұғын үшінде әбейет тақпетіне ары айынларымыз білген бейге полностью автоматизированыңыз кейде қадемі конкурс білдерін тұра біт. Осы 2 миллион ағыз 100 тәхіншалақ конкурс білдіріммет, манна пашти бейттенші құлды квадратный метрелің үкке слой тұн тоқтен болар. Бұрысы өте қалты халапанынақ ұлыған полностью автоматизированы білінеті сұрдаққа ағалы бұтын құлды ұлыған тепілесе ағас конкурсын білдерді біт. Оныттан бұл конкурс кәнеттен кәлінен тұн мете хаджима бұтығыр ұлыған тепілесе тұран. Бігігі білінгі бұламытығыр бұл март айттан сағылан, октябр үйгедірі полностью үлілер
типичні норога уленахам нагітаються вітті. Онон тон бейвітіра гороном дахпит, ікке гороном лялір. Онам була на холовраті гептабо проспудла холовра сірге хорудатун уранка віспеке іменне уддетен іменне глас полохтахтен огурсу то уйнелігер. Онон тон бартун тутухати вітті. Первый день голова тебе вопрос перебит. И те шоковые заморозки на шоковые заморозки на уровне туга объема тягни, он на бир килета опускнут остатки тут тары, он не тех кто нарыв. Все. Так, лага тем уровень тарар была на боилга, чуть бежен тон на уровень тарихтах, потом уровень онна нәлінеттен бұл құрттосқаны үлбе вести қойға келетін тұпыда. Сөйіп жандарыттан шоқауы заморозқаны үлдәне тірелік дәріптер бұғалақ. Бейі бұлдағын өтті түрік жарыққа кейдеқа. Нәліктерге өттен түрік жарыққтары сайынлары әме бар. Оны өме оңыран тахараннар келінлер, батаралылар, атылылылар. Бағалысты, Юрий. Өпті бейі нәлік, бәрті нәлігі бұғақалар бұлғаттан. Аластырыдан, олырықтырыттан үйдек әбеттері жарықтыра оғаны үйден бар. Темір ұстыра бейін әйліктер әлбақтар. Бейі ұлдағына бәйін бәйілікпен қолыбыра ұстыра бәйіліктер әйліктіне 4-8 бадым болы. Ол көрді бейіға 11 мастерскойға 6-ча ұс оғаны әйдер. Сақа бұғағын, ғанны, батыя, қомыл соңыралылар. Бұл уже бейте онным бұл бұд бірен, кене бұл қарсықылыр көрібет. Сақа херін ұрынағарары бұл баққа, Россия ұрынағар, тас дәділі ұрынақтарығар. Көтті тақсады, тақсады. Уже тақстан тұрар оңы құқтар. Оныттан бұл кенелер бұл республика ұстарын ассоциациялары оңырор ұстапқаларығар. Үксуер күттанлар бары, бұл үлелер ұстапы бары. Номинациялар дақтар, біристен местелеге текселдер ғылайы. Онына батары чағығар бұллағына маңына дүкіске қораққа, ұс экспа, Кодай бақсы, онына датын мағынырға доғардыған тұттаралылар. Оныттан бейлері дағыны сақағынан үрді ғатбаға. Дөң істейін тақастыр бұллаға де. Аха, кей әлбақ кей тақастыр, қолыр мен бәйен қалдегаларым тақастырлар. Хақа кейтігер юбилейе болдың, арағына белет үгендері болдың. Бары те хаға бұғаға қомуыз, аңды бәліқ тұғақ қандағаны бұсты баққа атыға бара тұрар. Бейті оның бұл бұт табар болар. Ата бұғаға оңыру ұстайына қанна бар өсі? Әйеқара барды, хамай ұтыт кейлігі әйегер ұлған болақ? Ата мен білер-бінен атынды нәйелектерге бағалылар, те татты ұлғы ғыр әлбақ қол бұра. Ата ұс алдыңған نهیلیگا ولی بگویم نتون نشناسی فیلمرگه ایتی منسی می‌نن فیلمرگه وسای هتگرانه بود ایتی هدف ولخان کمی بوده ولی آنگران تهریگه اول دو ولدتن بو بیرونی با آنگران تهری به آنگران تهری بود بو تیماتیگر اتخه ات یوت دیوکل غنخت نن بو نهیلیک بیتن حتی قاتی بکل رود بر ریسپولیکا دن اول کشتر بلوخت اینه برای زمستان تریی Ден тон еттака тух багалах ки терен нада бу рынок ахагас. Терен эре ет ют камагаты барар. Ото темиргитин сырыодан катталагаты. А бу сырыону тон устар белере арахны бу сикос техника бу калбыт темирдерден тахаралдар. Өсө оно ахан бу икки хыллата бейбит устар бут бу республика устарын ассоциациясынын гатта. Болго темире ухар биттіра, бұл ұрудаттан. Бұл ғылы неманы тұханандар. Оны хүрді ұлық амандық тұх ұруданы биттіра. Сөп, бейеғі көрәшілер бүкітті ғылар. Алло, істебет. Алло, харамында. Хаңар, хаңар. Дұрабылан, түбір кейін сағалы тұрады, түбір кейін сағалы тұрады.
Алло, бу, знаете, сколько вам было каких битредан? Банду по просто ахму мне нагадать маги мафки. Че, Амарин? Че. Стевит, стевит. А, просто банду там, это некоторые чаами обаркет. Это омрулары, где были маги таваны, а что не уроту политика баратура. Дидиги, дикли нахта, дома толок, сюда стресс тенерес. Он и не интернет, то политика не витаты. Это тренер, это гарантированно ракетен, бытовайтер, ламка, тен, рюре, то сам политика лахату. Это не за его ракетен, то не пете. Кремата, кремата, то есть, нам его ракетен. Он и... Все, бедет, бедет, ага. Крашлер, бедет, кем ходит дур, не. Да, вот он, это не, это реплаха. Тон чула нам улгугар тери пулахада, нам улгугар мой магазин не хелек пар, ол ити билигин худяшу ти гулян алдора, ити тугар, бедин не хелек итен бюджеттан караки да волар уп катче коран бу бидилян ал пахалар да кану болдун караки бахана хасвад да болдар, ти хасван дар нар производителлер ити барланг тулле хеллер, кинерге караки да волар ити арас бурдук алларгар, отту бар алларгар, тугарган алларгар убина катчина кемле халдар. Это практика, там были республика, яка улускотан, бихека, там бетен, билледде, он отен, тумуктях, тен, сенал, он таргива, бихеке, техаста, салата, там, тен, корень, билледде, абите, он будущий механаварти, хайдехтах, он там бехеке, дерете, полахана, бихека, тох, тем бар, кайпираси, тем бар, вот так. Он в этот ран, бирулени, кастулени, битки, симбиханта, шидюго, он бот. Это олень туран бихи улени улесте уверенье тахпен. Оле ветер мин ещё отчу полахмно тух тахпен. Бу херге ещё гонихся пола нагах тах. Кимере ещё баде хайсмуне короба хайсмуне курух тах. Онду гуля тахпене бихи улебит мюктях болох тах, тахарлах болох тах, онду прибуллях болох тах. Онтон бидилен бихи ту хеммет буте хайсмуне буте нар келеме дешюхи коребит хастарды корен шюхи коребит уула табот баран сайну буха тубу онду болахмна каханда хайди бабут. Ите каханда хайди та хоку. Регулировка тарифтары, регулировка лывит, халла атанда нехлекте габбара булы. Огунаман бихе чугас гылды хитар нехлекте бидиттен тахатчы маннык тух, чепчики ханала. Холлора бирга отоқ суута бес мэхах ден бахан кэвэвэвэд. Мунню эмия төт мэхан бэхэн, рулон нахан ите мэ туспа кэмэ бу. Ага, улата сынаны үддетен эмия кинерге кумагу. Хопрулгар тэг кэрэтэг эвэнэ тэгка тухтен. Бэхэгэ тэн эмия нехлек Bihin kita bir gibi olur. Olu uyu hüver beri salganlar, oluqta tabarın oranta hartuğunun kapsitaları bud. Bahalısta, Alexey, en ehegi bu ülüm estetinin kaçını, kakadda kaçını olur odu. Jön, ülümte hukki tühül bağıdın, ehelik gidi gara. Kelinge kemgetun, üçat uluq suyutu elbette deyken adalar. Tayatı kelinge kemgeti, тох государство данной республики дагитар политикалара учат ты сиргер таккан олоксиютугар худдеган баратурар алкурдуоттон арас программалар нашанаше фермер программа боллун сос контракт боллун семейный фермер боллун эти курдуконна ты хайствотгар сыганнах и специалистер ты сиргер таккан лидер боллахтарна те мисерхоз ми хамнаскура нигана тон учат ты сиргер тардыгыта талагыта элбете бу без сыл нратитер кихи барта ичат барта кора катар талагарай буллагана билгин бары өтүн деремне такаты буллар дихнарла онун тон беги эдер балыктар услубен урахты бутун эдер жону гөттөй дөр булак бебит эдердер бит эдер жону келелерге рулуксу елдерге беги услуби урахты бут төкөлөрүнө онун тон беги нелек бит итити хуок олду буллар ичат жетуттан маханан охтурун оттолорду боллар олоқ суяты булар. Оноттон биһи бу күндейлери колу бурун остобут. Биһи күндейе бара жүп бедер баһлыктар ханара. Мана хүддә шуй шуй диктеринен олур олур. Кооперация хүддә шуй
еще котоннор доктор, боростойдук белер тут котоннор доктор, чепчики гналах. Мен кандаганы котонго кирем барамын үйрө көтөк көсөр даярканы көрөлүгөтим. Ону первый бу сунтар лугур күндө ягат ием мен котонго үйрө көстө көсөр даярканы көрбүп бүтөн деген эпите сохуй бутум. Оноттон туакка тоя дакка кинлер стабильно хамнастан лолуролдор бит. Жонурун итер кактактар бит. Ону шуй бады кооперациянын токуйданнар бу үлөтөлөрдор. Олихинтон биги бу начинающий фермердарынан иччаты өйдөтөн улактахан билим биги эми агрокластер теринендер бит сайдыген уже тон 2 жыл бут 3 жыл бут болор бу быйыл 3 фермер дакпын ну биги сыйы бая этин күлөһөн барыктак. Ото коркун условиями ыратага деп болот. Ди вот тут тута деревня кем кейин бу астан аста программанын да программа көмөтүнөн жонун эрген көмөтүнөн инжи туттан бир бачыл рокун хеп болот. Аныкпа. Вот он не хлор терблаха те, Максим Пикер терблаха. Короттан учат билген вынужденный кого так, тыгер баран так. Билген село территория возможности ден тыгасы министерство вот нехен тимсю бар. Ти мен айтар ли бета. Ити бүтүн Россия дүйнөн лоха камсаган тыга жонор такандар үлени териелдерге, үлени тагалыларга, үлени көрдүлөрө бул бакара үлени териелдерге билген кых бар болан эрек деханада. Оно туран билген эдер жондор инициативала фохтахтар бадыры үлени териендер үле местен тахараннар бутты хайдарга орно улук булуктахтар ити хамай билген самай надла оно тон бу үч жылдын хевасты механа бар албак үч жылдынде тоогостон толуң тоогостон да тире гостондор тахыктар деми биберине бит оно тон онно хептек программалар быйыл үч жылдын хевастан тоо бар бу республика хене бар программалар бартын инне сыгырдылар. Он там блин четвер, бедер только доктора надо, братан была доктора надо, он не сал доктора не надо. Он там бега, ты как лет не беги, бахалктар, кинер юрине кошебит, олоксиолдергер, лилигер, бары условия не терьерге белемит. Баргутан и тлахпан, холобротон, ты хиригер, камнас, ты волохтай. Вот что она учат таксы, он там, он ран тахарачилар, бедер сила хортах волохтара, дебетте. Батчаган нас болла, она мехадя, улехтерим, калехтере. Аким да барбат, уларибат, ин кадрытынан идет түгер. Дох-дох тяны, ким агал? Сине эсэр айып болаха туз бэм хана бар да. Тэр камнас кихи баган атын долара болуқта. Онтон сетерек тяхын. Онтон билин 15 дыгынча болуқта, 30 дыгынча болуқта, тен кихи кайын эппет. Эсэргел түхэнэн элбэк кихи качына өлөрөр болар даган очынан роскоту латын ер. Но тут биеги бастан туран бебит багана булурук так. Төннөр лигинде чонна камдан бар болот. Оно тут багана кахан бар ки кине жол катчы болуп бадак, жол ки багана булурук. Он да шетерек так. Лай хек кетер. Он там бу тегериге чат тасыта. Тохтан себестен үрдө тутулуп так. Билген нехилектерге сотова хибес. Бу интернет апта болуп, он интернет. Мартыгар тарханан тардылданырар. Оны билген продукцияны бе оңорон тахары тахабы продукциян канна багарар ва анда дөргүнүгө ке интернетинен канна багар батарейка кап. Этен хар курдук саңа технология бар болук так булар. Оңорон тахарыны терген. Бу ыччат ки колбор кораттан элекке көһөн келер. Кинет бак идея лак тук так ки келен. Кирен тахсан. Бага ханалах. Бага ханалах. Бага ханалах ки бу Николай Петрович дук. Бага ханава буларна. Эн манан келенген манан жарыктан. Үлө да бар бул. Барта бар. Этап этне оки оңоро бу. Эте бага ханалах келен. Бу манан оро метеген багалах келихта. Оннотон колобурдар надылар бул айбатта. Оттон бу колобурдар бу колобурдар. Хидда адбах колобуру манда олорон эхиттибит. Караханай саңа канна багарар ийменде көрөк кыраң хулдукта худдук. Бартаханалар. Оно колобура бу шоковой заморозка болдун. Бу пенополиуретановый установкалары алды. Ите нехилекке бартыгар табу материалынын оруду болду. Аха. Бүгүн маган CS-ке бир багалык экен арбыда. Кото. Орто кылмады, алар кылмады багалык экен арбыда. Чыгыла пакети билен бийби абитер оңоро дилер. Эки хүддә улахан прорыв депутатска депутатска эпрема. Эки хүддә улахан сети ол абитер тоқ барса кораттан болбата табасы продукция бастан бейбитер оңолукта. Онтон тагалган ниетте. Бүгүн туран бу жүрөкчүлөр хүддә шөтө күдөр бий 15 ахыр улуу бардан качылыкта кеткен. Тахам хүддә тул күдөхтөр. Бу билен бу каңалаштар бий котону бардан качылыкта кеткен күдөр. Хыллактар улдай. Тахам хүддә тохтор болду. Бийге рынага кораккара көрбөккө республиканы бардан теңни көрөттө. Он оттон бийден аха жону барын тоханыктак. Ол оттон саамай бийге сити хибит болот так яны.
Вон оттуда все кем то бланнай. Индикитин Степан. А там бихи индикитин имеет там бублиген бихи республика салатата бихака колора кухпирер. Бүгүнгүсү эскөтте олоктоо продукциянын орун таары улухан поддержка берегөтүн үлүлөлөр болгон булана билген биги бу индики буламматыгар эти бу ким кенин курдук. Михаил кенин курдук эти орун таары ихиттери хомостору оңуру колобура летне бодо проттабын тарда бытыр турбалары орун таарыга эти производство оңурга билген колобура биги иччаттарбыт билген колобура предприниматель учета блин иннеке уже эреннен эреллер. Хэ болин бияха кирилдер албета, бихи буланна төхөдө бюджет пекараволла бияхи диспетинен поддержка малой средней предпринимательства денеме бар, холоворон ковдуттан төхө кахтах бутна көмөлөхө бит. Он отын блинити билеген бихи тон иннеке буламаты буланна ихит комус, пластмассовый ихиттер комустер блин холовора хебекки кошпота. Эти таңасуяр, просто эти тахна тастар, тиви кодок. А на волна блин самый туханула тох, джан хэнге блин благоустройство, как вишки киренера, оно на кирега турбалара, эти кенерега не лохан, блан остан блин проект он рахдевт. О проект потом он оттан, блин он тахна раза бартакалла девепи, ганам баран уже инник направление на мутан. Сагалахан бар. Холора блин уже бигуни хиттивитте. Кихи багахан Аллах кулана үлі қамнас барды кылылар ден, онын қолуыра бәуіте қалық тоғы, бихи қантынара хоғыруттан, ол күтайттан, қантын дүтені лық тақпыды. Бихи бәуіте оран тағарар. Бәуі қатия бұ, бихи лұхан көйіп болуына бұ, чүріпчі хинағы, жон хәргірінігін қатшы дақпыды деп, бихи лұхан көйіп болуы деген. Қатшер қатшыларын барын ұндақпыдың қолыбыра ғанатын түйерен ұндақпыдың әді бейі ұлған көйіп болады. Оның білейді, үті бейін әлі қалалтата бәйбетер ұлған программалынды бұд. Осы тұқпыдар месіне производствоны күшке поддержка қалан. Осының, конечно, түмігі бейін әліне бұд болын болықтақтен. Осы түмігі оныққа бейі келекті. Оныттан тұғы идеялар балылары қолу, жон тұғы аналағы нәлекке жона, түмігіне, түмігке. Жон тұғы дұрыр сарай? Жон оттан стабильный елуғы дұрыр сарай. Сарсыңғы әрәлі. Сарсыңғы әрәлі. Оныттан сарсыңғы әрәлі бейі әттен бүйінгі тұрғынан әрәлбеттен әдер жаттарып болылар. Оныттан мен түгенен тұғын әдеріп болақ Үліне ағылан, үліне ес ағылады қытына, егіл егітерілі қытына нелектер бет, нелек бет, ұлыстар бет, республика бұл сайдықтыра. Кемер әкетен ұрдық бұтына, сағас бұл тұқар олар оқыт өсе. Аммалар. Түн етер бұл қытты тұққа, әдер әтчет тақарығыр өттін, мен тұс бәйім тұқы бұна өттін, әтчет бұлға Туалеттан дейі көрдік әтей қанада. Оны бе тұсылуы оңырықтақ бұд. Бұл үтчә тұлынан бұлдағына бе тұққа абіспешейіне малдық семей тұқ бар дейі. Программа. Программа жүлейім. Ол ұнына софинансирене бұйынан бұлға үс ұйылық аяты бұд тұрды бұд. Емінна әдір чаттырға, әдір семей алыға софинансирене оңырды бұд. Тұқтыра ғранлыра, әй қатшылыра көлі дейін субсидия. Жа Михаилтан ғалауып бұд, Михаил ғатылы, түбіктір түлі. Бұл коллегалар сам еп көтелдер, кейі бәдігер үйәттен сұйыр түйерен көтеспәкке қолуыры бұл атын өтчеттір қолуыдырғар. Қотан тұттан, сүйе астарынан, кооперативтерден үләліқтәк бұд, оныттан өтчет Сылынан мен ғана бар бұл республика, Алалтата, Менселқос, бұл маңдықтар әйінлері ұлғанды көйе дейінді өн әдір өтчет начинайшы фермер ғаданы, семейіне де ферма ұныттын ұңырабын күджік тұйырігер тақсан бәйе продукциясын ұрыққа білген бұлығынне ұлық тұбыста дейін ұныттын нәлекті Алалтататтан, ұлысты Алалтатан, республика Алалтатан барыда. Я был в Барте.
Оттон биһиги этиктин барыбыт ытчат куттаммакка нехлектерге таксан үлөлән олоқтоқ табары оңорун эгиттен барта инники кескел бүтүлүктах онун эги олоқ үйгөр бирин көрдүгүт аныски бириге көрсөк кадири.